Alors, nous allons commencer la programmation événementielle. Alors, le cours voit programmation. Je vais faire une prise de notes. Programmation événementielle. Alors, je mets les programmations qu'on a vues jusqu'à présent. On a la programmation structurée. On a la programmation orientée objet. Ou d'abord, je la programmation événementielle. شنو الفرق ما بيناتهم؟ هذه أول حاجة خصنا نفهموها. Alors, la programmation structurée, شنو كنا كنديرو؟ شكون يقول لي اش كنا كنديرو في la programmation structurée؟ Oui. Personne ne répond. Alors, la كنا programmation... Oui. كنا مادام يعني بحال كنصيبو ان تيب ديالنا حنايا Un type ديالنا حنا. أها. كنديرو Le فيه trait. مجموعة ديال Hein? كنديرو فيه مجموعة ديال لي تيب اللي غادي حنا نحتاجوهم ونبقاو نعيطو غير على بحال ان تيب واحد اللي كاين. باش نتي la structure. أنا كندير la programmation structurée d'une façon générale. كيفاش كنصاوب البروغرام ديالي؟ البروغرام ديالي شنو فيه؟ فيه des méthodes. Des méthodes plus la méthode principale. Les méthodes plus la méthode principale هي المين. عندي وكنا في المين كنعيطوا لي ديفيرونت ميثود اللي كنا كنصوب و lorsque j'exécute tout le main. اوكي فاش جينا لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي شنو درنا؟ مشينا صوبنا دي كلاس. لي كلاس شنو فيهم دوني بلس ميثود. هذه هي لا ديفيرونس. هنا كنا on manipulait que les méthodes où les variables étaient déclarées à l'intérieur des méthodes. فاش صوبنا la programmation orientée objet lui كنفكروا objet où l'objet c'est une instance d'une classe ou la classe tu connais des données et des méthodes. Ou comment j'exploite la classe? كنمشي la méthode principale toujours le main اللي كتكون في البروغرام principal وكندير des instances d'objets. OK. وعاوتاني j'exécute tout le main. ملي كنديرو exécuter في programmation orientée objet فاش تكون عندي une application console lorsque j'exécute quoi? Alors هنا fichier nouveau projet. Alors C# application console. OK. Alors lorsque j'exécute, c'est le main qui est exécuté directement. Ou à l'intérieur du main, je peux instancier les objets des autres classes. Quand on dit l'exécution, كنبدا من المين من la première instruction jusqu'à la dernière instruction. ياك. Donc هذه هي la différence entre la programmation structurée et la programmation orientée objet. Donc je peux les faire en grand. Donc la seule différence c'est qu'il y a des données mais des méthodes à l'intérieur d'une classe. Ou le programme principal sera le même, c'est toujours le main. Ou l'exécution دائما كنexécuter داكشي اللي كاين وسط le main. وباش كنا كنقولوا l'utilisateur كنعطيوه لو شوا يختار quelle méthode il veut exécuter كنا صوبنا le menu إلا عقلتو. كنا درنا le menu وكنقولوا appuyer sur 1, appuyer sur 2, appuyer sur 3 pour avoir un peu d'interaction avec l'utilisateur. Maintenant, justement, cette interactivité avec l'utilisateur, il y a de la programmation événementielle. Je mets ça à programmation événementielle. C'est-à-dire le traitement qui va être exécuté dépend de l'événement. شنو هو l'événement? Un événement هو حدث. Événement شي حاجة وقعت.
اوكي دونك شنو عندي هنايا عندي ايفينمون هو اللي جديد هو اللي مهم وليفينمون شنو كيعطيني ليفينمون j'exécute donc je l'écris en phrase j'exécute un traitement suite à un événement. J'exécute un traitement suite à un événement. يعني فاش غادي ندير exécuter غادي نبدا نتسنى l'utilisateur هو يدير ليا ليفينمون باش نعرف اين تريتمون غادي ندير. الوغ شوفوا معايا هاد الانترفاس اللي حنا خدامين فيها هاد الباوربوينت فاش كنكليكي على انسيرسيون كيبان ليا واحد لو منيو فاش كندير هنا كيبان ليا ان اوتر منيو فاش كنجي هنا كيبان ليا ان اوتر منيو فاش كندير بوطون droit كيوقع ليا حاجه lorsque je fais double clic regardez كتوقع ليا une sélection donc la sélection c'est un traitement ou l'événement شنو هو double clic ok Oui. ولكن si je fais un double clic هنا واش هو الا درت double clic هنا سي ديفيرون الا درت double clic هنا شوفوا شنو عطاني مشى دار ليا واحد الانيماسيون حطها ليا في هذا لو تيتر دونك الا جينا نشوفوا عندي 3 شوز عندي لوبجي شنو هو لوبجي بوينتي دابا عندي داك لو بوينتور هو اللي كيوقف لي على لوبجي هذا سي ان اوبجي هذا سي ان اوبجي هذا سي ان اوبجي لا باغ لتحت سي ان اوبجي وليفينمون شنو هو غادي ندير بوطون droit فاش غادي ندير بوطون droit شوفوا لو منيو اللي خرج شفتوه دابا غندير بوطون droit هنا شوفوا لو منيو كي داير غندير دابا بوطون droit هنا شوفوا لو منيو كي داير دونك شنو هو ليفينمون غنقولوا ليفينمون هو كليك droit ou l'objet ou le traitement. Donc le traitement, il change selon l'événement et selon l'objet. Ça fait? Oui. Donc la programmation événementielle, il y a 3 choses. Quand j'exécute un traitement suite à un événement sur un objet. Il y a 3 الحوايج. عندي le traitement, غنديرو en rouge. Le traitement شنو هو الكود هو les instructions وعندي l'événement وعندي l'objet مي كنقول ان اوبجي راه سي د لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي هاد لوبجي منين جايني من واحد لا كلاس وهذاك لوبجي شنو غندير عليه واحد ليفين غندير ليه ليفينمون وإلا طرا ليا هذاك واحد ليفينمون على لوبجي كندير واحد لو تريتمون الوغ شنو هو لو تريتمون le traitement donc le traitement c'est une oh là là qu'est-ce que j'ai ne me dérange pas ma chère ah, tu parles alors le traitement ou la méthode c'est une méthode qu'on va créer ok l'objet les objets qu'on va manipuler ce sont des contrôles ce sont des contrôles déjà واجدين هاد les objets ماشي حنا اللي غادي نصوبوهم ما نوريهم لكم les objets هما les menus les boutons بحال دابا هادو sont des boutons هادو كلهم sont des objets شفتوا وهنا شنو كندير هنا je fais un clic donc l'événement c'est quoi demande le contrôle refusé. Alors lorsque je clique sur ce bouton هذا c'est un bouton 1 وهذا c'est un bouton 2 donc نقولوا la classe هي le bouton وهادو ce sont des objets هذا le bouton هذا اللي سميتو couleur de police ماشي هو هذا le bouton اللي كيدير ليا modifier la casse OK بجوجهم ce sont des objets de la classe bouton صافقين وشنو هو ليفينمون شنو نقدر ندير انا على هذا لوبجي نقدر نكليكي عليه نقدر ندير بوطون droit كيوقع ليا حاجه اخرى نقدروا يكونوا بزاف ديال لي زيفينمون اوكي
Donc, l'événement, il dépend du contrôle. L'événement, il dépend du contrôle. حيت كاينين des contrôles نقدر ندير عليهم les clics, كاين des en gros du contrôle en gros de l'objet. Dépend de l'objet. Voilà. Donc هاد la programmation événementielle راه كاينه في حياتنا دائما. بحال دابا l'ordinateur فاش كنبغيو نشعلوه شنو كنديرو؟ كنكليكو على بوطون. كنوركو على بوطون. شنو هو l'objet؟ هي البوطون. هو البوطون. شنو هو l'événement؟ هو الكليك. هو كنوركو عليه هو الكليك. شنو هو لو تريتمون؟ هذاك اصلا اللي كيطال داخل باش يشعل. هو السيركوي كيدوز اه باش كيشعل. هذيك هي لا ميثود. اوكي عطيوني ان اوتر اكزامبل. La vie en général. La programmation événementielle comme principe. Oui. Détecteur de fumée. مثلا. Détecteur de fumée. Il a détecté la fumée. شنو كيطرا؟ Il déclenche une sirène. Ok? Donc c'est l'événement. Donc on va le traitement ou les la sirène. Pourquoi elle est déclenchée? Elle est déclenchée. Qu'est-ce qu'on a dit là? Fumée. Ok? Alors, donc la programmation événementielle, les choses comme ça, احنا غادي نبداو نصوبوا des méthodes. وهاد les méthodes غادي نربطوهم مع ياش؟ مع l'événement sur un objet. دابا غنقول لك مين غادي نكليكي على لو بوطون 1 ها شنو غادي دير؟ يعني شنو عندي؟ كليك بوطون 1 تريتمون. دابا سي جو كليك على لو بوطون 2 ها شنو غادي ندير؟ دونك حنا غنصوبوا لا ميثود وخصنا نربطوها مع ياش؟ مع لو بوطون 2 ومع ليفينمون كليك ديال البوطون 2 حيت البوطون 2 نقدر ندير ليه بزاف د الحوايج. نقدر ندير كليك، نقدر ندير دوبل كليك، نقدر ندير لا سوري بحال دابا هنا ريغاردي افيك موا. دابا شنو هو ليفينمون اللي درت هنايا؟ دابا هذا اون بو ليماجيني ان بوطون لو اون ايماج. فاش كنحط لا سوري من الفوق شفتو لا كولور ديالو تبدلات. يعني دابا شنو هو ليفينمون اللي طرا ليا؟ ليفينمون هي لا سوري جايه الفوق. فاش كنخرج لا سوري راه حتى هو ايفينمون طرا. نقولوا لا سوري خرجات. شنو خصو يدير؟ ما تبدلات لي لا كولور. دابا فاش غادي نجيو نكليكي عليه لوغسكو جو كليكي وقع ليا عاوتاني ان ترويزيام تريتمون. عاوتاني جو في كليكي ما طرا والو بقى سونطري. اسكو vous avez compris؟ دونك هادي سي لا بروغراماسيون ايفينمونسيال. دونك بروغراماسيون ايفينمونسيال اللي كنعيشو فيها دائما كنخدمو بها دائما. دونك سي سكون فا ابروندر ا فير. فوالا دونك بغيتكم تفهموا هاد القضيه ديال لا بروغراماسيون ايفينمونسيال. عندي لو تريتمون ليفينمون اي لوبجي. شاك اوبجي عنده ان انسومبل ديفينمون. حنا كنا كنقولوا شاك اوبجي شنو عنده؟ ان اوبجي جايني من اون كلاس. اون كلاس شنو فيها؟ دي دوني دي ميثود. دابا ودوك لي دوني هما لي بروبريتي. on peut changer هاد الكلمه ونسميوها propriété. هما اللي كنعطيوها لي فالور ياك وي و نو؟ عقلتوا على لي كلاس كنكريو لي زاتريبو وكنديروا لهم لي بروبريتي ديالهم get و set. وي داكور. وي بلس لي ميثود. دابا هاد لي زوبجي شنو زايدين على لي بروبريتي؟ زايدين دي ايفنتس. عندهم دي ايفينمون. وحنا دابا اش غنبداو نديرو؟ غادي نبداو نصوبو دي ميثود qu'on va relier à un objet pour chaque événement. Voilà.
Alors, d'abord, on va dire projet, nouveau projet. On va dire application Windows Form. On va travailler avec les Windows Form, maintenant des formulaires. Mais chez application console, donc fini l'application console, maintenant c'est des Windows Form. On se met à TP1, programmation événementielle. OK. Alors, on va voir un nouveau type de projet. Voilà, regardez, l'interface est un peu différente. La classe programme. هي la classe programme باقية كاينة. ولكن فيها شي حاجة جديدة. شوفوا المين عامر. OK. Je vais essayer de vous expliquer tout ça. Alors, on va dire formulaire 1. Formulaire 1, donc les interfaces يبداو يبانوا لينا. Lorsque je vais exécuter mon programme, كتطلع لي الفورم 1. La forme 1, ça y est, c'est un contrôle. C'est un contrôle, c'est un objet. Il fait bzaf des événements. D'abord, on n'a rien programmé. OK? Oui. Alors, il y a beaucoup de choses, donc ça peut m'ailler بشوية. Alors, حنا كنعرفوا فاش كنديروا exécuter. نشوفوا بعدا داكشي اللي كنعرفوه. حيت أي حاجة تعلمناها ما كتبدلش، غير كنزيدوا عليها شي حاجة. بينا في la programmation structurée, donc les principes كلهم مزيناهم معنا في l'orienté objet. ياك؟ وزدنا la notion de classe. Objet. D'abord, tout le principe de la programmation orientée objet راه كاين. زايدين عليه شي حوايج. Alors, نبداو بعدا بلا classe programme. فاش كندير انا exécuter دائما شكنا كنديروا فاش كنديروا exécuter. Qu'est-ce qui est exécuté normalement? C'est la méthode. Dites-moi. Main, bravo. C'est toujours le cas. ما تبدلش هادشي. تدبا فاش درت exécuter فين مشى؟ هو راه مشى للمين. وشنو لقى في المين؟ application point. Donc عندي واحد لا كلاس application فيها واحد لا méthode statique enable visual styles شي ديال الفريم ورك. من بعد عندي واحد لوطخ ميثود سميتها set compatible text render. المهم انا ce qui m'intéresse c'est ça. عندي application finalement j'ai application.run new form 1. هاد new form 1 فاش كتفكركم constructeur. Oui. Donc nous avons construit un objet de la classe forme 1. فين هي forme 1? Donc forme 1 c'est une classe اللي عندي في البروغرام. فين هي forme 1 هي هادي. هادي c'est un nouveau type de classe qu'on va voir. فيه l'aspect visuel, فيه l'aspect graphique. شحال هادي كنا في لا كلاس كنشوفوا غير لو كود، ما كانش عندنا l'aspect graphique. دابا غادي نشوفوا des contrôles graphiques. Alors بعدا فاش كنقول لي new form 1 داكشي علاش انا lorsque j'ai exécuté في المين شنو دار ليا؟ طلع ليا form 1 حيت هنا عنده new form 1. Je peux ajouter un nouveau formulaire. Ajouter un formulaire Windows. هذا forme 2. Ajouter. دابا شنو عندي؟ دابا عندي forme 1 و forme 2. في la classe programme نقدر نقول ليها دابا ما تحليش forme 1 حلي forme 2. Je la modifie ici. Je vais exécuter. Il a ouvert forme 2. C'est clair? Donc دايما le point d'entrée d'une application راه هو le main. وهنا je spécifie le formulaire de démarrage. هذا كيتسمى le formulaire de démarrage. Alors essayez s'il vous plaît de prendre des petites notes au fur et à mesure parce qu'on va voir beaucoup de notions. متفقين؟ دابا فهمنا باللي la porte d'entrée c'est toujours le main. Aussi, imagine je choisis d'ouvrir soit forme 1 soit forme 2. Après les projets غادي يوليو عندنا بزاف ديال formulaires. وقلنا new forme 1 c'est le constructeur d'un nouvel objet forme 1. Alors غادي نمشي دابا لforme 1. forme 1 اللي جديده علينا. Alors فاش غادي نمشي لforme 1 regardez.
غادي نحل فورم 1 شنو كنلقى كنشوفوا اون كلاس ولكن عندها واحد لاسبي غرافيك كاين دو ديزاين ou lorsque je vais cliquer deux fois je retrouve une classe اللي سميتها public partial. شنو هي partial هي partiel يعني c'est une classe partielle c'est-à-dire هاد la classe le code ديالها مقسوم على deux fichiers حنا كنا كنكتبوا directement public class forme 1 ou 2 points forme شنو معنيتها 2 points forme معنيتها هاد la classe forme 1 مالها elle hérite de la classe forme bravo donc انا عندي واحد l'héritage واللي جديد علينا هنا هو هاد parcelle هاد parcelle que ça veut dire que la classe forme 1 مقسومه ليا على deux fichiers différents le premier fichier اللي حنا فيه هو forme1.c# شفتوه شنو عندي في هاد الفيشي عندي le constructeur par défaut le constructeur par défaut regardez ils sont en train d'appeler واحد la méthode سميتها initialize components وعندي واحد la méthode اللي سميتها form1 load احنا غنشوفوا après هاد les arguments شنو هما غنشوفوا لا سويت ديال هاد لا كلاس لا بارتي الاخرى ديال هاد لا كلاس فين هي غادي ندخل للديزاينر فاش دخلت للديزاينر.c# شنو لقيت form1.designer.c# عاوتاني لقيت partial class form1 donc c'est l'autre partie de la classe هاد la partie généralement هاد la partie on va jamais travailler avec elle est générée automatiquement ولكن on va comprendre qu'est-ce qu'il y a là-dedans. Alors, qu'est-ce que je vais trouver? Je vais trouver la méthode, c'est override, void, dispose. Qu'est-ce qu'on comprend override? Donc, c'est une redéfinition de la méthode dispose, de la classe de base. De la classe de base, il y a la classe form. Qu'est-ce que c'est? Un code généré par le concepteur Windows Form. Ça veut dire c'est un code qui est généré automatiquement. On a la méthode qui s'appelle initialize components. Tu vois? هذيك اللي كانت هنا معيط ليها initialize components فين كاينه في الفيشي form1.designer هاد لا ميثود شنو فيها un ensemble de regardez this point autoscale dimension this point client size this point name this point text هادو شنو هما à votre avis this point name this point text this point هادشي ce sont les propriétés. Ok? Oui. اوكي Donc, on a des valeurs. La classe dialecte, on va this point name égale à forme 1, this point texte égale à forme 1. Alors, on a dit le texte, donc c'est mon premier formulaire. On a déjà la forme 1. Je vais cliquer deux fois pour regarder ce notre. Surtout le titre. Vous laissez tout mon premier formulaire. ولكن حنا ما غنبقاوش نقيسو في هذا لو فيشي ديزاينر انا قبيله قصت هنا غنوريكم منين غادي نبداو نبدلو لي فالور ديال لي ديفيرونت بروبريتي دونك انا je vous ai juste montré mais le designer généralement faut pas le toucher mais on comprend la classe forme 1 de quoi il est composé donc pour récapituler la classe forme 1 c'est une classe qui est écrite sur deux fichiers différents. C'est bien. Oui, alors, je disais que la classe forme 1, elle est répartie sur deux fichiers différents. Dès que le mot-clé partiel.
وشفنا la partie designer وشفنا la partie C#. alors هذا قلنا هذا forme 1. forme 1 شنو عندي un ensemble de propriétés. دابا ديك لاكسي ديال لي بروبريتي فات ما نديرو 10.text égal هنا كيعطيوني واحد لا فونيتر à droite شفتوها سميتها لي propriétés de l'objet. دابا هاد l'objet lorsque je clique dessus هو كيقول لي l'objet forme 1 qui hérite de la classe forme. C'est la classe forme 1 qui hérite de la classe forme. Ou on a les différentes propriétés de la classe. Regardez combien on a de propriétés. Maintenant, on a le name qui est un identifiant. Ou on a des propriétés. On a les propriétés communes. باينين بحال في الاول غادي نشوفوا la propriété texte. La propriété texte ou le texte qui est affiché ici en haut سميتو mon premier formulaire. درت mon premier forme الا رجعت لهداك الديزاينر غادي نلقى لا فالور هي تبدلات هنايا شفتوها ولكن قلنا حنا لو ديزاينر ما كنخدموش به pour éviter des problèmes parce que c'est un code qui est généré automatiquement. On a de l'assistant graphique. Alors voilà. À gauche, nous avons la boîte à outils. La boîte à outils, je fait les différents contrôles. Les contrôles, ce sont des objets. Les contrôles qui vont être inclus dans mon formulaire. Les contrôles, on va les découvrir petit à petit. Alors, les contrôles de base, les canines, qui est le contrôle smito label. C'est quoi un label? C'est un contrôle qui me permet d'afficher une information l'utilisateur final. L'utilisateur final va nous dire bonjour. Il un texte, donc c'est une étiquette. Bonjour. Donc le label, il me permet de saisir un texte. Le label, je vais label 1. Ou les propriétés dialogue, je peux les modifier. Je peux modifier le fond, la couleur. Je peux faire une image de fond. Je peux faire beaucoup de choses. Ok. On a un autre contrôle. Le bouton. Le bouton, c'est un contrôle cliquable par l'utilisateur. Généralement, je clique. Le bouton, c'est bouton 1. Par défaut, qui atteint bouton 1, bouton 2, on dit fois après qu'il faut donner des noms significatifs. Ou le texte, bouton 1. Les autres contrôles, on dit le contrôle à force, text box. Le text box, contrairement au label, il permet à l'utilisateur de saisir un texte. Ok? Oui. D'abord, bonjour, programmeur هو اللي كيكتب وهذا هو اللي كيعطيني بحال دابا نقولوا console.writeline هي اللابيل وريد لاين كنتسنى يعطيني شي حاجه كنعطيه ان تكست بوكس باش هو يقدر يكتب ليا فيه. دونك هادو هما لي ديفيرون كونترول وشاك كونترول شنو قلنا كاينين لي بروبريتي وشنو اخر ولي زيفينمون. alors دابا يلاه شنو لي بروبريتي Les propriétés ont des valeurs. Propriété ديال une classe normale, عندهم une valeur. دابا اللي باقي هما les événements. Alors les événements هما هادي اللي كتشوفوها هنايا دايره بحال l'éclair, شفتوها؟ Donc je vais choisir le contrôle اللي بغيت. نختار text box 1 ونمشي l'événement. كيقول لي هما les événements اللي عندنا. شوفوا بزاف les événements. Bouton 1, ça ouais, عندي فيه بزاف des événements. دابا هادو les événements ديال bouton 1. هادو شنو هما؟ les événements ديال text box 1. وهادو شنو هما؟ les événements ديال label 1. وإلا كليكيت على الفورم كنلقى les événements ديال forme 1. يعني chaque contrôle شنو عنده un ensemble de propriétés. إلا بغيت les propriétés كنجي لهنا. ها هي propriété.
اللي جيت لهنا كيعطيني الايفنتس، هنا لي بروبريتي وهنا لي زيفينمون. دابا انا شحال من كونترول عندي لو فورمولير هو 1، تكست بوكس 2، لابيل 3، بوطون 4. اوكي وي. دابا شنو شفنا لي زوبجي قلنا اللي هما لي ديفيرون كونترول، نتوما تعرفتوا عليهم. شفنا دابا 4 تيب دو كونترول: فورمولير، الفورم، بوطون، لابيل، تكست بوكس. شفنا لي ديفيرون ايفينمون، قلنا لي زيفينمون كيتبدلوا ليا من كونترول كونترول. دابا شنو بقى لينا لو traitement. Comment je vais faire un traitement sur un événement d'un contrôle donné. Alors, نبداو بواحد ليفينمون اللي معروف هو فاش كنحلو lorsque je lance l'application كيوقع لي واحد ليفينمون. شنو هو لو بروميير ايفينمون اللي كيطرا؟ c'est le chargement du formulaire. Le chargement du formulaire. Alors le premier événement, donc on dit واحد diapo اخرى. Alors les contrôles. Alors les contrôles اللي شفنا le label. Le label c'est quoi? C'est une étiquette qui permet d'afficher une information à l'utilisateur. Le text box, c'est un contrôle qui permet à l'utilisateur de saisir une information. L'axe, il y a des cas من développeur l'utilisateur, text box من l'utilisateur le développeur. Ou le bouton, c'est un contrôle généralement cliquable. Le غالب كنديروه cliquable pour cliquer dessus. Ou les événements, chaque contrôle a un ensemble de propriétés et événements. Chaque contrôle, quand on clique sur le contrôle, on a la liste des événements ou la liste des propriétés. Ça fait? Oui. Les propriétés melon acceptent des valeurs. يعني كل propriété كنعطيها une valeur. بحال دابا bouton 1 في la propriété texte شنو la valeur اللي فيها bouton 1. نقدر نزول bouton 1 ونسميها OK. ها هو ولا عندي le texte هو OK. Donc les propriétés كلهم ils acceptent quoi? Ils acceptent des valeurs. شوفوا هنا le size. Le size هي la taille. هاي فاش غنبدل انا هنا graphiquement ها هي ثاني كتبدل. شفتوها؟ وي. شنو كاين اخر؟ باك كالر نبدل ليها لا كولور. انا رجعتها موان بلو كلير بلو فونسي بدل لا كولور. دونك هادو كلهم ce sont des propriétés qui acceptent des valeurs. Les events, qu'est-ce qu'ils acceptent? فاش كندخل دابا les events, les événements, il y a les propriétés acceptent des valeurs ou les événements reçoivent le nom de la méthode à exécuter. Les événements reçoivent le nom de la méthode à exécuter. Donc, la propriété, ils acceptent des valeurs, donc c'est l'affichage. Là, les propriétés qu'il est liées, elle a l'aspect avec le contrôle. Avec le contrôle, comment il va être affiché? Comment afficher le contrôle? C'est-à-dire comment afficher le bouton.
شنو غنكتب فيه في لو تكست قداش غادي يكون لا بوزيسيون ديالو لا كولور ديالو اكسيتيرا لي زيفينمون مالهم فيهم لو تريتمون ils reçoivent le nom de la méthode à exécuter فوقاش الا وقع لي l'événement OK donc on va voir شنو هو l'événement اللي نديرو في لو بوطون كاين l'événement اللي معروف هو l'événement كليك وهنا خصني نعطي السميه ديال لا ميثود كنقول ليه الا طرا ليا لو كليك على لو بوطون شنو هي لا ميثود كو جو في اكزيكوتي غنسمي هنا لا ميثود ا انا كتبت ا ودرت اونطري هو شنو دار قال لي ها هو كيفاش صاوب لي واحد لا ميثود ا في لا كلاس فورم 1 باسكو جو سوي توجور دون لو فورم حيت الفورم فورمولير هو اللي وسط منو هاد لي كونترول كاملين كيتسمى سي ان كونتونور اوكي دونك ها هو ا وكيعطيوني هنا واحد الساندر والاو هاد الساندر دابا نهضروا عليه دونك غنقول ليه الا وقع لي لو كليك شنو غادي يدير دابا حنا خصنا نتفقوا بعدا الا كليكيت على اوكي شنو خصو يطرا شنو نديرو سيليكسيوني سيليكسيوني شي حاجه شنو غادي نقول ليه بونجور احمد ولا بونجور السميه ديالو بحال دابا نقولوا ليه هنايا جو في شانجي ان بو لينونسي دو مون اكزرسيس هذا لو بونجور هاد لو لابيل ما غنبقاش نسميه بونجور نمشي للبروبريتي وغنقول ليه هنا اونطري votre nom اوكي وهنا شنو خصو يدير غادي يكتب لي لو نون ديالو في تكست بوكس 1 وفاش ندير ليه اوكي غادي نزيد واحد لو لابيل اخر نحطو هنا وهاد لابيل اخر غادي نكتب ليه فيه بونجور ونكتب ليه سميتو دونك فاش غادي هاد لا ميثود ا اللي قلت ليه الا كليكيت على هاد لا ميثود ا فين درتها c'était l'événement clique على le bouton alors lorsque je clique على le bouton شنو غادي ندير هذاك لو لابيل 2 سميتو لابيل 2 ياك le label 2 point texte égale à quoi égale à bonjour وشنو غنزيد حدا داكشي اللي كتب ليا في التكست بوكس text box 1 point text انا علاش كتبت لابيل 2 وكتبت text box 1 منين جبتهم هذا شوفوا النيم ديالو شفتوه text box 1 point text c'est la propriété texte دابا انا في لي زيفنت غنمشي لي بروبريتي في لا بروبريتي texte جينيرالمون لو تكست اللي كنكتب هنا شفتوه هو اللي كيبان لي هنا لداخل في الاول كيفاش كيكون لو تكست يكون خاوي ولو لابيل 2 هو هذا سي اون اتيكيت كي فا افيشي لانفورماسيون هاد لو لابيل الثاني سميتو لابيل 2 لو تكست ديالو في الاول شنو مكتوبه فيه لابيل 2 داكشي علاش كتبان لي هنا لابيل 2 حنا فاش كنكليكيو دابا على اوكي دابا لوسكو جو في ان دوبل كليك هو كيديني ديريكتومون هاد لا ميثود انا قلت ليه لابيل 2 بوين تكست شنو هي لا فالور اللي غتولي فيها بونجور بلس لو تكست اللي مكتوب ليا في التكست بوكس 1 فهمتوا الكود اللي درنا on affiche dans le label 2 concaténer عقلتوا على concaténer شنو هي concaténer هي زايدين عليها عقلتوا على la concaténation concaténer avec le nom saisi dans le text box احنا درنا notre premier exercice événementiel lorsque je clique sur le bouton OK j'affiche dans le label 2 le texte bonjour concaténé avec le nom saisi dans le text box ouais on affiche dans le label 2 يعني label 2.text égale j'affiche quoi le texte bonjour bonjour concaténé avec il y a plus avec quoi le nom saisi dans le text box 1 انا كتبتها text box 1.text كلشي فهمني دابا وي وي je vais exécuter parce que je vais exécuter فين مشينا دابا راه مشينا للمين ياك
من قلنا exécuter راهو مشى للمين وشنو لقى نيو فورم 1 داكشي علاش حل ليا فورم 1 فاش حل ليا فورم 1 واش هاد لا ميثود اللي عندي فورم 1 طرات ما طراتش هاد لو كود ني با اكزيكوتي فوقاش غادي يكون اكزيكوتي نكليكيو على البوطون فوالا تري بيان داكشي علاش كتسمى لا بروغراماسيون ايفينمونسيال عندي واحد لا ميثود عندي واحد لو تريتمون ولكن داك لو تريتمون ما غادي يطرا حتى يوقع ليا ليفينمون وإنا ايفينمون ليفينمون كليك على من على لو بوطون 1 وغطرى ليا لا ميثود علاش غطرى ليا لا ميثود حيت انا درتي لا غولاسيون قلت ليه ليفينمون كليك على البوطون 1 شنو كدير لا ميثود اللي سميتها دونك انا غادي نجي ونكتب هنا احمد ونقول ليه اوكي هاهي جات ليا بونجور احمد شخصني واحد ليسباس نبدل واللي في لا بروغراماسيون ايفينمونسيال نقدر نبقى نعاود في ديك ليفينمون نعاود فيه بزاف د المرات نقول ليه علي بونجور علي نقول ليه عائشه بونجور عائشه شفتو دابا سي جو كليك على الفورم 1 دابا انا كنكليكي هنا ما كيطرا والو علاش ما كيطرا ليا والو فاش كنكليكي هنا في الفورم علاش ما كيطرا والو فاش كنكليكي في اللابيل فاش كنكليكي هنا حتى هو ما كيطرا والو علاش ما عطينوش حق التريتمون اللي غيديرو حيت إنيا اوكان تريتمون هو راه فاش كندير ليه انا الكليك هنا هو كيمشي كيشوف الا وقع ليا الكليك في الفورم ها هي كليك واش عنده شي حاجه خصو يديرها خصو يدير والو ما كيدير والو كنمشي للتكست بوكس واش الا كليكيت في التكست بوكس عندي شي حاجه خصني نديرها ما عندي والو كون كتبنا ليه شي تريتمون انا كان غادي يديرو متفقين دابا لوغسكو جو ديمار هادي كنت قبيله كنت غنقولها لكم ونسيت مشيت لحاجه اخرى كنا كندويو على لا بروميير شوز كي سباس لوغسكو جيكزيكوت شنو هو ليفينمون اللي كيطرا هنايا ليفينمون قلنا سي لو شارجمون du formulaire alors هادي غادي نكتبوها هنايا le premier événement شنو هو le chargement du formulaire شنو هو الشارجمون هو load l'événement load du form donc le premier événement qui se produit هو le chargement du formulaire عقلوا عليه هو اللود ديال الفورمولير alors غادي نمشي هنايا وغادي نلقى حدا ليفينمون لود شوفوا هنا دابا معايا مزيان انا جي سيليكسيوني الفورم 1 ياك ليفينمون لود شنو هو كاتب ليا حداها كاتب ليا فورم 1 لود شنو معنيت هاد فورم 1 لود سي كوا هاد فورم 1 لود واش الوقيله ديال الفورمولا من يلاه كيتشارج يلاه هاد فورم 1 لود هادي فورم 1 لود شناهي سي كوا هي لو نون ديال لا ميثود اكسيلون سي لو نون دو لا ميثود بحال هادي هنا شنو سميناها حنايا وهادي وهادي شنو سميتها فورم 1 لود هذا راه سميه ديال اون ميثود سميه وعلاش سماوها فورم 1 لود دابا هو باغ ديفو عطاها السميه وقال لي فورم 1 لود فاش كنشوف فورم 1 لود qu'est-ce que je comprends que la méthode elle est exécutée lorsqu'il y a le load على الفورم 1 من سميتها je peux deviner quand est-ce que cette méthode est exécutée. Est-ce que vous avez bien compris? Oui. Non.
دابا هنا هاد لا ميثود هو سماها فورم ان لود. سميات فورم ان لود سميه. بان فاش كنجي لا كلاس كنوض كنقرا الكود، فاش كنلقى واحد لا ميثود سميتها فورم ان لود، شنو كنفهمو منها؟ كنفهم بلي هاد لا ميثود il est exécuté lorsque l'événement load se produit sur forme 1. منين كيطرى ليا اللود على الفورم 1 ها شنو خصني ندير؟ يعني سميتها كتشرح ليا فوقاش هاد لا ميثود نقدر نفهم هاد لا ميثود فوقاش اكزيكوتا، فوقاش كطرا. وي دابا الا شفنا لا ميثود ا سميتها ا، واش تقدروا تقولوا لي هاد ميثود ا فوقاش كتوقع؟ دابا شي واحد ما كانش دابا حنا عارفين ا فوقاش اللي اكزيكوتي، فوقاش اللي اكزيكوتي ملي كنوريك ملي كنوريك على البوطون. دابا شي واحد جا وحل هاد الكود، ما كانش معنا هو من الاول، جا وحل هاد الكود ولقى لا ميثود ا، غادي يفهم فوقاش هاد ا اللي اكزيكوتي. نو نو غتبان له. دونك شنو كتسمى اون ما عطيناش ان نون سيغنيفيكاتيف. عقلتو حنا كنا ديما كنهضروا على لا بروغراماسيون il faut donner des noms significatifs. دونك فين هو لو نون سيغنيفيكاتيف؟ واش فورم ان لود ولا ا؟ فورم ان لود. دونك هذا سي ان نون دو ميثود سيغنيفيكاتيف. دونك هنا شنو عندي؟ غنقولوا بلي لا méthode A est exécutée quand je clique sur le bouton 1. غادي نقولوا son nom n'est pas significatif. فهمتوا son nom n'est pas significatif. يعني فاش كنقرا ما كنفهمش باللي راه هاد ا اللي exécuté quand je clique sur le bouton 1. Par contre, cette forme 1, c'est une méthode qui est exécutée quand le forme 1. Son nom est significatif. Donc, dorénavant, les méthodes ديالنا كيفاش خصهم يتسماو كنسميوهم بهذه الطريقة. كنسميوهم le nom de l'objet suivi de le nom de l'événement. باش غير نقرا سمية د لا ميثود نفهم بلي هاد لا ميثود elle est exécutée إلا وقع ليا هاد ليفينمون على هاد لوبجي. متفقين؟ أنا j'ai exprès donné le nom A. Regardez, je vais effacer maintenant le nom A et je vais cliquer 2 fois. شوفوا شنو عطاني. هو الراس عطاني بوطون 1 كليك. دونك كيفاش سما لا ميثود؟ سماها بلو نون دو لوبجي suivi de l'événement. دونك الا قرينا دابا بوطون 1 كليك حسن من ا كنفهم باللي bouton 1 clic il est exécuté lorsque je clique sur le bouton 1. وباش نتأكد غادي نمشي نختار بوطون 1 نمشي لي زيفينمون ونشوف الكليك ونشوف السميه اللي عندي هنا. دونك السميه اللي عندي هنا راه هي ديك لا ميثود، حيت هادي بزاف كيدوخوا فيها، حيت ابري كنبقاو غير كنكليكيو جوج المرات وهو كيبدا كيصاوب لينا لي ميثود اوتوماتيكمون، حنا ما كنفهموش دوك لي ميثود شنو هما. متفقين؟ وي صافي. دابا لا ميثود واش باقيين خدامين بها؟ لا. دابا الا سي جيكزيكوت غنكتب هنا احمد وندير اوكي، ما يطرى ليا والو. علاش؟ parce que le clic maintenant il est relié à cette méthode, il n'est plus relié à A.
وفي لا ميثود هادي ما فيها والو، حيت هنا لو كليك عندي بوطون ان كليك، الا بغيت خصني نمسح هاد بوطون ان كليك ونكتب متفقين؟ Oui. Très bien. Donc c'est très important. Donc علاش هضرنا قلنا il faut donner nom significatif aux méthodes et aux événements des différents contrôles. Alors, généralement, شنو كنديرو le nom de la méthode شنو هو le nom de la méthode شنو هو c'est كنبدا le nom de l'objet tiré de 8 le nom de l'objet tiré de 8 le nom de l'événement. OK Oui. فهمتوه؟ Oui. Où il faut vérifier la méthode dans la fenêtre paramètres. Là, la fenêtre suit sa propriété events. Vérifier la méthode, vérifier le nom de, vérifier la méthode reliée, c'est-à-dire خصني نجي هنا ونفيريفي بحال دابا هنا باش نتاكد باللي افيكت نقدر نلقى بوطون ان كليك ولكن انه سيكزيكوت با. تقدروا تطيحوا في شي بروغرام كتلقاو بوطون ان كليك ولكن ما كطلعش ليكم. دونك شنو خصني نمشي ندير؟ خصني نتاكد نرجع هنا ونمشي نشوف في بوطون ان كليك واش عندي لو ميم نون د لا ميثود. دونك هذه هي اللي كتحكم ليا هاد لا فونيتر بروبريتي الايفنت. هاد لو نون اللي عندي هنا راه هو كي اكزيكوتي. واخا يكونوا عندي حتى 10 د لي ميثود هنايا باش نتاكد بلي فين هي لا ميثود كي ابلي خصني نمشي لا فونيتر دو بروبريتي ليفينمون اللي بغيت ونشوف لو نون دو لا ميثود اللي عندي. متفقين؟ يلا دابا نرجعوا لهداك ليفينمون الاول. شوفوا دابا فاش كنحل هاد الفورمولير هذا شنو بان لكم؟ شنو خصني نبدل؟ شي حاجه خصني نديرها في هاد الفورمولير. كنلقى اونطري فوتر نون، كنلقى التكست بوكس ديالي. مدام هذيك لابيل ما خصهاش تبان. ديك لابيل 2 ما خصهاش تبان. شنو نقولوا ليه؟ فوقاش خصها تخبى هذيك لابيل 2؟ باش يدير اكزيكيتي البروغرام. لو قلنا فاش كان اكزيكوتي البروغرام شنو هو ليفينمون اللي كيطرى ليا؟ اللود. هذاك اللود غير كتكليكيو جوج المرات وهو كيمشي ليه نيشان اللود الفورم 1. يعني فاش غيمشي اللود الفورم 1 اش غنقول ليه؟ غنقول ليه لابيل 2 بوين تكست ايكالا كنقول ليه خويه. دابا حنا غنجربو. هو فاش طلع ما بقاش كيبان ليا اللابيل، وراه كاين غير هو لو تكست ديالو خاوي. اوكي Oui. كاين اللي غادي يجي وغيقول لك انا غنخويه هنا بلا بروبريتي، غيجي هنا ويمسح اللابيل 2. شفتوا كاين شنو المشكل؟ ها هي مابقاش كيبان. ولكن شنو هو لو ريسك؟ ماشي لو ريسك، شنو هو لانكونفينيون فادير سي با ان ريسك سي ان انكونفينيون. دابا انا بغيت نقلب عليه واش كيبان لكم دابا نتوما لابيل 2 فين هو في الميثود؟ لا بقيتاش كنشوفو. نقدر انا ننساه كاع واش عندي. داكشي باش بروبليم هو شي فين كاين حتى سيليكسيونيت كلشي عاد بان ليا. دونك من الاحسن نخليه بالافيشاج. هذا شنو كنقول دونك في الفورمولير ديالي راه عندي واحد لو لابيل اللي كيافيشي ولكن لوتيليزاتور في اللو نخبيه.
ولكن انا كوم ديفلوبور سو يبقى فيزيبل عندي، نعرفو راه كاين. متفقين معايا؟ وي ماما. داكشي علاش ما خصنيش نمسح لو تكست هنا في هنايا عندي في هاكا. Très bien. Donc on a vu beaucoup de choses. شنو باقي خصنا نشوف؟ Les contrôles ديالي. Donc شنو قلنا le premier événement qui se produit chargement du formulaire. Il faut donner des noms significatifs aux méthodes reliées aux événements des différents contrôles. وقلنا le nom de la méthode généralement كيكون هو le nom de l'objet tiré de limite le nom de l'événement. وعاوتاني qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut donner des noms significatifs au contrôle. On a des noms significatifs au contrôle. Il y a les contrôles اللي عندي شنو هما؟ Text box 1, label 1, label 2, bouton 1. هادو ما عندهم حتى شي. text box 1 ما كنفهم فيها والو. خصني نعطي لي كونترول ديالي ان نون سينيفيكاتيف. يعني هذا شنو نسميه تكست بوكس. هاد التكست بوكس غادي ندير فيه لو نون. هذا غنسميه تكست بوكس نون. كنمشي لو نيم ديالو وكنسميه تكست بوكس نون. متفقين؟ علاش دابا منين عندي تكست بوكس واحد ماشي مشكل. فاش كيكثروا لي لي تكست بوكس ايماجيني انا كنقول لوتيليزاتور عطيني لو نون لو برينون لا فونكسيون لادريس. و لو نون غادي يكون هو تكست بوكس 1، برينون هو 2، لادريس هو 3. انا في الكود كي غندير تنبقى نعقل. فهمتوا؟ في الكود ما غنبقاش نفرق فينا هو الكود فينا هو لو نون فينا البرينون واش واحد وجوج ولا ثلاثه. كندوخ. داكشي علاش خصني نعطيهم سميات باينين. تكست بوكس نون باين شنو فيه لو نون. الا كانوا عندي 5 لي بوطون كيفاش غنفرق ما بيناتهم؟ بوطون اجوتي، بوطون موديفيي، بوطون سوبريمي، بوطون كالكولي. دونك شنو كندير؟ ما نسميش بوطون 1، شنو نسمي بوطون اوكي. لاحظوا ديما كنخلي بوطون. عاوتاني الا خليت اوكي بوحدها ما كنبقاش نعرف واش سي ان بوطون سي ان لابيل سي ان تكست بوكس سي كوا. متفقين؟ وي. دونك ديما كنخلي لو تيب باتن ولا ندير بي تي ان حتى هي خدامه كلهم مزيانين. هادو هما لي بون براتيك. il faut donner des noms significatifs. هنا ردوا البال. شوفوا انا بدلت لي سميتو ياك سميتو باتن اوكي. لوسكو جو كليك دو فوا لا ميثود بقات باتن 1. علاش؟ تي جينيري قبل ما نبدل ليه السميه. متفقين؟ الا مشينا لي زيفانت كنلقاو هنا بوطون 1. بغيت نبدل عليه خصني نمسح هادي ونكليكي جوج المرات وغيعطيني دابا بوطون اوكي. Oui, vous m'écoutez? Vous me suivez? وي. Oui. Très bien. Oui. Donc il faut donner des noms significatifs. بحال دابا هاد لو لابيل واش غادي نحتاجو في الكود ديالي؟ ما نخدمش به، ما عنديش نبدل ليه سميتو. هذا باغ كونطخ لابيل 2 غادي نخدم به. هذا نسميه لابيل افيشاج. هنا جو سوي في لي زيفينمون دونك نرجع لي بروبريتي ونمشي ليدونتيفيون ونسميه لابيل لابيل. Ok. Donc voilà, c'était notre premier TP. D'abord, un autre TP que je vais vous laisser faire.
ونديرو فيه ان لابيل 2 ندير 2 تكست بوكس. دابا هادو هما لي كونترولي غنتعلمو نخدمو بيهم. هذا غادي نسميه نكتب هنا نومبر 1 وهذا غادي نسميه نومبر 2 وغادي ندير عاوتاني واحد لو لابيل اخر نسميه ريزولت وغادي ندير تكست بوكس ونسميه ريزولت. وخصني واحد ندير واحد لو بوطون غادي نسمي هاد لو بوطون افيشي somme. اوكي دونك انا شنو بغيت ندير؟ نكتب لو نومبر 1 لو نومبر 2 ومنين ندير افيشي somme يطلع ليا لا فالور هنايا. حنا شنو قلنا لا lorsque je vais afficher la somme من هنا عطيتو تكست بوكس و التكست بوكس هو الاصل ديالو اش كيدير بور سيزير وحنا شنو بغينا نديرو بور افيشي. دونك يا اما نبدل التكست بوكس نبدلو باش بان لابيل ولا هاد لو تكست بوكس شنو غندير ليه كاينه واحد لا بروبريتي سميتها enabled false. شنو معنيتها enabled false؟ ما كيكونش هو عنده الحق يكتب فيه. غنرجعو غادي يبقى ان تكست بوكس جوست بور لافيشاج. وقلنا شنو خصنا نديرو اول حاجه خصنا نعطيهم السمية خصنا نسميو مزيان. دونك ها هو تكست بوكس شنو خصني نسميه تكست بوكس نومبر 1. هنا غادي ندير تكست بوكس نومبر 2 وغادي نسميه تكست بوكس ريزولت. وشنو بقى ليا هاد لو بوطون شنو سميتو بوطون somme. شنو داركم شنو هما ليفينمون اللي عندي هنايا؟ شنو خصني ندير؟ Oui, lorsque je clique sur le bouton afficher somme, j'affiche la somme des deux nombres dans le text box résultat. Ok? Donc, شنو هو l'objet? شنو هو l'événement وشنو هو le traitement? شنو خصني ندير؟ خصني كليكي هو l'événement كليكي على ياش على afficher somme. هذا هو لو بوطون هذا هو لو كونترول يعني عندي الكليك على لو بوطون somme. Lorsque je clique sur le bouton somme donc نمشي l'événement clique على le bouton somme خصني ندير un traitement. Le traitement il y a de la méthode. قلنا فعوض ما نكتب انا شي سميه non significatif je vais cliquer 2 fois وهو غادي يصاوب ليا le nom de la méthode automatiquement. C'est le nom de l'objet suivi du nom de l'événement. Lorsque je clique sur le bouton somme, qu'est-ce que je fais? D'abord, c'est le traitement. Je vais afficher la somme du nombre 1 et le nombre 2 dans le text box résultat. Donc le text box résultat, شفتو text box résultat كندير غير tabulation كنكمل. بعد كندير point, c'est la propriété texte ديالو. ملي كنقول text box résultat بوحدو c'est un objet اللي فيه بزاف les propriétés et moi je vais modifier la propriété texte. Qu'est-ce qu'il va recevoir? Je dois convertir en int, alors int.parse
nombre 1.text plus int.parse, entre parenthèses, textbox nombre 2.text, point virgule. Voilà. Alors, هادشي كامل خصني ندير ليه parenthèse وندير ليه point toString. ولا كنت ندير واحد int résultat باش ما يجيناش داكشي معقد بزاف. دابا خصنا نعرف واحد الحاجه. Le text box, lorsque je récupère l'information, parce qu'un des text box nombre 1.text, je la récupère sous forme de string. Et moi, je lui ai demandé de saisir un nombre. Donc, je vais convertir avec le string en nombre. بحال ديك console.readline كانت كتعطيني text string وكنت كنرجعها int. وهنا درت text box résultat.text égale à quoi? Je vais afficher résultat. Résultat ما كيبغيش ديري ديك لا conversion implicite. Donc غادي نزيدو ليه la méthode toString. فوقاش غيوقع ليا هاد لو تريتمون؟ غيوقع ليا si je clique على bouton somme. Donc je le comprends من السمية de la méthode parce qu'on a donné un nom significatif. Et pour s'assurer, encore une fois, غادي نمشي la fenêtre propriété, je vais cliquer sur le bouton afficher somme, نشوف l'événement clic ونلقى بلي effectivement هذيك هي la méthode qui est exécutée. Lorsque j'exécute, غادي يديني forme 1. Et انا دابا ما بقيتش بغيت forme 1, انا بغيت forme 2. Donc غادي نمشي la classe programme, غنقول ليه run forme 2. Parce que toujours la porte d'entrée est le main. Et voilà. Donc afficher sans كنكبرو شويه. شفتوا هذيك enabled فاش درت لها enabled égale à true. Donc je ne peux pas modifier le résultat. وانا غادي نقول ليه 10 12 نقول ليه 10 afficher somme 22. دير لينا 109 afficher somme 121. Et voilà. ندير لينا un nombre négatif moins. Donc ça marche. Alors, إلا درت هنا شي ABCD اش غيوقع؟ غتوقع ليا exception. Il y a la gestion des exceptions اللي درنا لها la dernière fois qui n'a pas été gérée, donc il fallait faire un try catch et gérer l'exception. Donc voilà. Donc درنا une petite entrée sur la programmation événementielle. شرحنا شنو هي la programmation événementielle. شفنا بلي la porte d'entrée c'est toujours la classe programme. شفنا بلي les différentes classes كيوليو ce sont des classes qui héritent de la classe form. Donc ce sont des formulaires Windows. داكشي اش كنديرو في le projet Windows Form. وقلنا بلي هاد la classe c'est une classe partielle مقسومة على deux classes, faire la partie graphique ou la partie code. Donc un form 1.c# ou un form 1.designer.c#. Le designer, il est généré automatiquement, donc on a glisser déposer. OK. Où je chaque contrôle, donc forme 1, on voit le contrôle de base qui va contenir d'autres contrôles. Je fais d'abord 3 contrôles, je fais le label, le text box et le bouton. Chaque contrôle a un nom. Ouais, qui est unique. Il faut donner des noms significatifs aux différents contrôles que je manipule dans le code. Par exemple, nombre 1, le label, ma des noms significatifs. Parce que je ne les ai pas manipulés dans mon code. Et nous avons dit aussi que chaque contrôle a un ensemble de propriétés qui définit son aspect visuel, qui accepte des valeurs. Ou un ensemble d'événements où chaque événement il accepte une méthode qui va être exécutée si jamais l'événement a été déclenché.
Donc, là, vous pouvez voir plusieurs événements qui. Donc, au fur et à mesure qu'on va avancer le cours, on va découvrir un ensemble d'événements. Ok, donc on a le nom de la méthode, il faut donner des noms significatifs aussi. Il génère le nom automatiquement en donnant le nom de l'objet suivi de le nom de l'événement, qui a été le nom de l'événement. وكنكتب الكود ديالي. Est-ce que vous avez des questions? Non. Non? Alors, je vais vous demander de faire de l'exercice. Vous allez le compléter. Dire afficher somme, afficher soustraction, multiplication. Ça fait. C'est comme les opérations. D'accord. D'accord, man. Plus, moins, multiplication, division, modulo, somme. Exercice facile. مادام كنسولك زكريا شي سؤال في كومونتير. Oui. Il est qu'un nombre 1 ou nombre 2 fait la virgule. ماشي مشكل. احنا on va exécuter. غير la virgule خصنا نكتبوها point. ما تكتبوهاش virgule. ندير point 5 11.7. هنا ما بغاش. حيت انا درت ليه int. ردوها فلوت. سي فري. خصني نرجع كلشي فلوت ونرد البال ما نديرش تما فيرغول ندير بوين. الوغ انا ندير فلوت. Voilà. Si on veut accepter les nombres avec la virgule. هنا كما قلت لكم il faut faire le point et non pas la virgule. Alors 12.1 12.5 11.9. عاوتاني le format de la chaîne d'entrée est incorrect. معليش. Elle dit 11.9. Et 12.5. Résultat 0. معليش. Pourquoi? Float. Format de la chaîne d'entrée. Alors ça, il faut voir un peu pourquoi. Alors, pour voir d'où vient le problème, on va essayer de dire au float nombre 1, np1 égale. Je vous fais qui atteint l'erreur de top. Il y a plusieurs opérations en même temps. Il faut diviser pour bien maîtriser ce qui se passe. np2 égale. ونحط هذا بوحدو هنايا. هنا نقول ليه np1 plus np2. اوكي شوفوا فين كيبلوكي بعدا. شوفوا هنا واش بدا يدخل بلوك ici. Alors je vais faire ici 11.6 afficher la somme. Donc هنا ما كيبغيش. Il veut pas convertir 11.6 le float. Non.
نديرو ليه هنايا ديسيمال. Alors, d'abord, j'exécute. Fichier. Après. مادام تقدر تكون في ايفينمونسيال كنديرو في بلاصة البوان فيرغيل. لا لا هي ما غتخدمش، كاينه شي حاجه غتكون فيرغول. لا الا كنديرو فيرغول سي بيزار. دونك انا ما عقلاش على دازت. دونك 11,5 et 12,7. Et voilà, ça marche. Ok, علاش عطاني هادشي كله؟ عطاني sur double. Float. Alors, on va exécuter. Alors. Donc, effectivement. هذاك في الاكسل اللي كنديرو البوان ياك. L'excel كنديرو point. Donc je m'excuse. Donc voilà, donc il faut faire la virgule. Merci Marie. Donc il faut faire virgule et non pas le point. Voilà. Donc je me suis induit en erreur. Ouais. D'autres questions? Oui? Non, madame. Bien. Ah, je vois qu'aujourd'hui vous êtes 23, ça fait plaisir. Vous êtes 22, il n'y a pas beaucoup d'absents. Donc, je suis l'événementiel. J'ai pas le console. Oui. Donc, d'abord, vous allez vous amuser à faire de belles applications. Très bien. Donc, voilà, je vais vous en... d'abord, le petit exercice, les coms. Donc, comme les différentes opérations, comme la division, multiplication, soustraction, ضرب والطرح والجمع. نديرو باقي القسمة le modulo. Comme ça, pour se familiariser un peu avec les exercices. On sait comme une petite série d'exercices simples à faire. Ou après, on va... تبادو من les bâches. إلا فهمتوا هاد le cours مزيان. C'est excellent. Je dis là, عقلكم فهم chaque contrôle عنده des événements, des propriétés, la méthode qui est attachée à l'événement. Là, vous n'aurez pas de problème. Pour chaque exercice, ما تحط لي شي exercice في événementiel, خصني نمشي نقلب على فين هو l'événement, فين هو l'objet وفين هو le traitement. صافي. إلا فرغت هادو في عقلي كنقول هاد لو تريتمون خصني نديرو إلا وقع لي هاد l'événement في هاد l'objet. صافي ساليت. Ce qui va nous rester, c'est de découvrir les différents contrôles. هذا اليوم شفنا 3 contrôles. La séance prochaine, on va découvrir le checkbox, on va découvrir le bouton radio, on va découvrir petit à petit la plupart des contrôles. Et on va découvrir les événements et on va découvrir les propriétés. Donc, on a les contrôles كاملين واكتشفنا les différents événements كل événement فوقاش كيطرا
Donc, la propriété, je n'ai la valeur d'elle. Qu'on maîtriser l'événementiel. فهمتوا? Ouais. Voilà. Donc, je vais arrêter l'enregistrement.